Halo Mas Bro, selamat sore. Pada kesempatan sore hari ini, saya mau membuat tutorial cara mengukur nilai sensor TPS atau sensor MRTS pada CB 150 atau CBR. Kita akan mengukur berapa nilai voltase Sensor MAQS Atau TPS ini ya mas bro Kita ukur satu-satu Kebetulan ini motor yang normal eh, Kita akan ukur berapa nilai standarnya Kita ukur pakai ini bro ya Kita ukur menggunakan Apometer eh, Selektor kita arahkan ke 20 20 DC volt ya bro ya 20 DC volt ya Nah itu 20 DC volt Dan Min avonya kita Ini min avonya kita tempel ke body ya mas bro Nah ini yang hitam ini Nah ini Kita tempel ke body Tempel ke aki aja ya mas surya supaya aman. Ya. Nah itu ke min aki atau ke masa body ya mas bro ya sama aja ya. Nah ini kita tempel ke min aki atau masa aki dan ini satu lagi plusnya aduh cepali mas bro plusnya kita eh, uh, ke sensor TPS atau MAGS nya pastikan kontak on kontak on ya mas bro ya kontak on kita ukur satu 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 Hmm. Udah agak sore ya mas bro ya Ini tadi motornya habis Habis ini turun mesin Kalian Kita review Cara mengukur Nilai sensor TPS Atau MATS nya sama sekali sebelah ini bro ya kita ukur yang sebelah pinggir nah, pinggir bro ya biru strip abu-abu ayang -abu. nah, yang ini kelihatan nggak trip abu-abu. Ini biasanya IATS ya, Mas Bro ya. IATS. Suhu udara masuk ya, Mas Bro. Kita ukur berapa nilainya. Sebentar. ukur berapa nilainya mas bro ini IATS suhu sudah masuk melalui TB ya bro ya melalui TB throttle body nah nilai, nilainya segini mas bro ya 2,21 volt ini yang pertama yang biru strip abu-abu nilainya 2,21 volt oke okay. untuk IATS nya 2,21 volt ya mas ya sekarang kita lanjut ke ini warna pink strip putih ya mas ya kita zoom Ini pink. Pink strip putih. Ini 5 volt dari ECU ya Mas Bro ya. Pastikan ini 5 volt dari ECU. karena ada 5V. Nah, 5 volt. Nah, 5,0 volt ya Mas Bro ya. 5 volt ya. Jelas ya Mas Bro. Ini 5 volt dari ECU kabel pink strip putih ini ya pink ya bro ya pink strip putih ya 5 volt dari ecu nah ini jelas ya yang ketiga ini yang hijau strip orange ini masa ya mas bro ya ini yang tengah ini ini masa maklum udah mulai sore mas beri rada gelap coba kita zoom nah ini kita dekatkan nah itu hijau strip orange itu masa masanya sensor TPS atau MAQS caranya seperti ini kita gunakan Tes pendese ya, Mas Bro. Tes pendese ini kita arahkan ke plus aki ya. Nah, itu. Nah, ini. Ini plus aki karena kita mau ngecek masa tes pen-nya, kita arahkan ke plus aki. Kita akan ngecek masa Mas Bro ya. Jadi, test pen-nya diarahkan ke plusnya aki. Okay. Mau kita cek di sini. Yang hijau trip orange. Ini ya, Bro ya. Nah. Ada ya, Bro? masanya ada ini masa sensor TPS atau MHGS ini masanya nah ini ya yang orange strip hijau oke Mas, masanya ada kita lanjut yang sebelahnya yang di depannya mas bro, ya ini tadi ini udah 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 ini masa sekarang ini output sensor TPS atau KS nya ini outputnya bro ya biasanya 0,5 atau 0,8 saya atau sampai 0,4 ya, biasanya bisa yang bisa, bro bisa, ya. Coba kita ukur, kita ukur. kelap yang dulu. Nah itu kelihatan kuning strip hitam. Ini yang wajib diperhatikan bro ya. Biasanya kalau ini voltasinya nah, di atas satu itu otomatis bensinnya poros parah begitu bro ya apabila dia mengalami TPS error pastikan nilai yang diukur ini bro ya orange strip hitam ini jangan sampai di atas satu Coba kita ukur minimal 0,4 atau 0,5 volt Nah, ini bro ya. 0,5 volt ya bro ya. Nah, ini. Ini output sensor TPS atau MAKS-nya. Coba kita pelintir. Apabila gasnya dipelintir, biasanya eh, pastikan ini bro ya, voltasenya tidak drop. Nah ini, pastikan voltasenya tidak drop. ini berarti ya. coba kita pelintir gasnya kita plintir. nah naik naik waduh sampai 4,3 volt nah 4,4 volt ya bro, ya berarti eh, TPS nya normal apabila tidak bisa mencapai 4 volt biasanya itu TPS nya error bro ya biasanya gas di printer malah drop volumenya eh, voltasenya makin drop tapi ini naik terkunci di 4,4 eh, volt itu normal ya bro ya 4,3 itu normal biasanya kalau yang eh, TPS error dia langsung drop nah seperti ini langsung turun seperti ini nah ini naik normal posisi Uh, standby juga normal di 0,52 jangan sampai di atas 1 sa ya ya 1, sekian Gak boleh ya harus 0,4 atau 0,5 menandakan TPS nya normal oke okay. sudah kita ukur outputnya sekarang ini IAPS tekanan udara masuk ya Bro ya ini tekanan udara masuk yang dihasilkan dari sensor TPS nya Tampur. ini yang warna uh, hijau muda strip kuning ya Bro ya kita, kita zoom ini hijau muda strip kuning nah itu ada kuning kuningnya di sini hijau muda strip kuning ini uh, IPS Ke kanan udara masuk nah 2,8 ya bro ya ini apabila motornya hidup biasanya uh, ada perubahan bergerak naik turun Coba kita nyalakan motor, kita ukur lagi. Ini pastikan eh, nilainya naik turun ya, Mas Bro. Nah, seperti ini. Jangan sampai terkunci ya, Bro. Pastikan naik turun seperti ini, jangan sampai diem. Kalau diem biasanya ada masalah di sensor TPS-nya. Nah ini, ini posisi stasioner ya Mas Bro. Posisi langsam seperti ini nilainya. Nah itu, yang hijau, hijau muda strip kuning warna kuning bro ya. Ya. Hijau muda strip kuning. Untuk nilai IPS nya gini. 1,8 eh, atau 1,7 naik turun. Oke, saya rasa sudah jelas. Untuk ini GPS nya Ngobur eh, Tekanan udara masuk sudah, ke, sudah ini Sudah kita ketahui nilainya Dan ini juga nilai TPS Masa 5 volt eh, di Oke Saya nah, rasa sudah jelas hanya tutorial, tutorial sederhana Semoga, ber semoga, ber semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya.